To film przede wszystkim dla użytkowników CorelDRAW, ale nie tylko, ponieważ porozmawiamy sobie o widoku dokumentu w Affinity Designerze, o pracy z tą przestrzenią, którą widzimy tutaj, czyli z samym dokumentem. To jest ten obszar, który będzie drukowany i eksportowany, ale do dyspozycji mamy też obszar wokół niego. W CorelDRAW sytuacja wygląda tak, że i strona rysunku, i okno rysunku są w kolorze białym i możemy tam umieszczać swobodnie elementy. Na przykład bezpośrednio na samej stronie, czyli bezpośrednio w dokumencie, a także poza nim. I jako użytkownik Corela z całą pewnością, przesiadając się na Affinity Designera, bardzo brakowałoby Ci takiego sposobu pracy. Ale w Designerze możemy sobie tą przestrzeń całkiem fajnie skonfigurować. Nie każdy lubi zmianę przyzwyczajeń. Dla jednych jest to inspirujące, dla innych jest to niestety uciążliwe. W tej sytuacji mówimy tutaj o programie, czyli o narzędziu, które ma pomagać nam w wydajnej pracy. Dobrze jest, aby to przejście z jednego narzędzia na drugie było w miarę płynne. Mam na myśli przejście z Corela na Affinity Designera. Dlatego z całą pewnością użytkownik Corela poczuje się lepiej, kiedy będzie mógł pracować w sposób zbliżony do swojego ulubionego programu. Swoją drogą też jest spore wyzwanie dla twórców Affinity Designera, którzy muszą zaprojektować swój program tak, by respektować przyzwyczajenia użytkowników, a do tego poprowadzić ich niejako za rękę, tak aby mogli znaleźć punkt zaczepienia, coś znajomego, a następnie też poznawać nowe opcje, jeśli chodzi o nowy program. I praca z widokiem dokumentu to taka świetna okazja, by poczuć się jak w swoim ulubionym programie, ale też zobaczyć pewne rzeczy nowe. Co więc można zrobić, by poczuć się w Affinity Designerze przynajmniej odrobinkę tak jak w CorelDRAW? Możemy dostosować kilka ustawień. Po pierwsze, z całą pewnością chcielibyśmy korzystać z obszaru dostępnego wokół właściwego dokumentu. Co możemy zrobić? Przejdźmy do menu Widok, tryb widoku, a tutaj interesuje nas polecenie przytnij do płótna, czyli przytnij do obszaru roboczego. Widzimy też klawisz skrótu, jest to tzw. backslash. Zobaczmy. Bo przede wszystkim obiekty, które znajdują się poza właściwym dokumentem, jak najbardziej są dostępne. Widzimy to w panelu warstwy. Jeśli zaznaczymy wybrany obiekt, to zostanie on podświetlony, a to znaczy, że jak najbardziej jest on częścią naszego projektu. Polecenie, które widzieliśmy, pozwoli nam wyświetlić ukryte obiekty. I już możemy poczuć się troszkę bardziej jak w Corelu. Od tego momentu, kiedy będziemy rysować obiekty, możemy umieszczać je zarówno w samym dokumencie, jak i w dowolnym innym miejscu interfejsu. To się bardzo przydaje, ponieważ możemy tutaj tworzyć szkice, obiekty pomocnicze, umieszczać sobie dodatkowe elementy takie jak zdjęcia, a dopiero potem decydować, które z nich znajdą się we właściwym obszarze dokumentu. Ale jak najbardziej przydaje się polecenie, które teraz poznaliśmy. Ukrycie obiektów sprawi, że mamy lepszy podgląd na cały dokument. Nic nas, krótko mówiąc, nie rozprasza. Kiedy niektóre obiekty znajdują się np. częściowo w obszarze właściwego dokumentu, może nam być trudno ocenić, jak naprawdę wygląda nasz dokument. Przydaje się klawisz backslasha. Bardzo wygodne, bardzo praktyczne. Ale użytkownicy Corela, tak jak wspomniałem, przestrzeń wokół właściwego dokumentu mają do dyspozycji w kolorze białym. To też oczywiście jest kwestia przyzwyczajenia, ale i ten parametr możemy w Designerze sobie dostosować. Edycja, preferencje, a tutaj interfejs użytkownika. Interesuje nas pierwszy suwak odpowiedzialny właśnie za szarość tła, poziom szarości tła. Wystarczy przesunąć go maksymalnie w prawo. I w tym momencie możemy poczuć się już całkowicie jak w Corelu. Ale, no właśnie, jest jeden mały problem. Otóż, kiedy w tym momencie ukrywamy obiekty, zostały ukryte krawędzie właściwego dokumentu. Trudno teraz zapanować nad kompozycją. Dlatego możemy skorzystać z pewnej sugestii designera. Przejdźmy ponownie do właściwości. Otóż jedną z cech designera są niewielkie znaczniki. Pełnią różne funkcje. Na przykład pierwszy z widocznych tu znaczników pozwala nam przywrócić ustawienia domyślne szarości interfejsu. To bardzo wygodne. Niepotrzebny jest tutaj wtedy żaden przycisk typu zresetuj ustawienia domyślne lub coś w tym stylu. Ale mamy też drugi znacznik. Drugi znacznik w tym wypadku oznacza pewną sugestię. Program podpowiada nam jedno z możliwych ustawień.
I w tej sytuacji jak najbardziej jest to dobra podpowiedź. Nasze tło wokół właściwego dokumentu nie jest teraz idealnie białe, lekko szare, ale sprawia to, że wyróżnia się właściwa część dokumentu. I myślę, że na taki kompromis użytkownicy Corela jak najbardziej są gotowi. Wciąż możemy korzystać z możliwości ukrywania i wyświetlania elementów poza właściwym dokumentem, a sam dokument jest jak najbardziej czytelny, co pomoże nam we właściwej kompozycji i pracy nad naszym projektem. Ale mówiliśmy o tym, że dobrze jest, kiedy program zaproponuje też coś nowego. Tym czymś nowym dla użytkowników Corela z całą pewnością są obszary robocze. Obszar roboczy jak najbardziej może pełnić również funkcję szkicownika. Czym są obszary robocze? Obszary robocze są alternatywą dla właściwego dokumentu. Pełnią podobną rolę. Zobaczmy. Umieśćmy sobie w dokumencie dwa obszary robocze. Możemy to zrobić korzystając z odpowiedniego narzędzia i przekształcając widoczny tu dokument w obszar roboczy. Skorzystamy z polecenia Umieść obszar roboczy. Mamy pierwszy obszar roboczy. Klikając ponownie utworzymy drugi obszar roboczy. I teraz jeden z obszarów może nam po prostu służyć jako szkicownik. I wszystkie elementy, wszystkie obiekty możemy umieszczać bezpośrednio na nim. Wybierzmy jeszcze jeden obiekt i także możemy go umieszczać. Jak widzimy, samo umieszczanie na obszarach roboczych jest bardzo wygodne, ponieważ w związku z tym, że kiedy obiekt znajdzie się nad konkretnym obszarem roboczym, to automatycznie zostanie do niego przypisany. Bardzo, bardzo wygodne. I w takim układzie, a nawet możemy sobie zmienić nazwę na szkicownik. I teraz możemy umieszczać obiekty na przygotowanym do tego specjalnie szkicowniku, który możemy ukrywać, a dokładniej mówiąc możemy ukrywać znajdujące się na nim obiekty. A możemy też umieszczać w dowolnym miejscu interfejsu. Ciekawa właściwość, jeśli chodzi o obszary robocze. Otóż, jeśli obiekt znajduje się w obrębie obszaru roboczego, to będzie on ukrywany, a dokładniej mówiąc będzie ukrywana ta część, która znajduje się poza właściwym obszarem. I będzie tak do momentu, w którym choćby jeden malutki piksel będzie znajdował się w obszarze roboczym. W momencie, kiedy znajdzie się obiekt poza obszarem roboczym, jest jak najbardziej wyświetlany i będzie do naszej dyspozycji. Mała rzecz, a cieszy. Designer pod wieloma względami jest programem bardzo elastycznym i, co jeszcze raz podkreślę, stara się szanować przyzwyczajenia użytkowników innych programów.